rapport de la somme de ces deux longueurs sur la plus grande soit égal au rapport de la plus grande sur la plus petite. En d'autres termes, si cette feuille faisait 55 cm, la plus grande des longueurs 34 et la plus petite 21, si nous divisions A plus B soit 55 par 34, nous obtiendrions à peu près le même nombre, le même rapport de proportion qu'en divisant 34 par 21. Le nombre d'or, désigné dans l'alphabet grec par la lettre phi, équivaut 1 plus racine de 5 sur 2, soit 1,618 033 98 06 81 25 21 82. C'est aussi mon numéro de téléphone portable si vous souhaitez des précisions à la fin. Des propriétés algébriques le lient à la suite de Fibonacci, mathématicien italien qui note et observe que le nombre de portées dans la reproduction des lapins n'est pas régulier, ni un simple multiple de 2, mais exponentiel, en trouvant cette suite qu'il découvre et invente. 1, 1, 2, 3, 5, 8, chaque chiffre étant la somme des deux précédents. 13, 21, 34, 55, 89 à l'infini. 89 étant la durée en minutes de cette transition. Et le rapport de la première partie, beau présent 55 minutes sur les deux suivantes 34, étant en proportion de durée, équivalent au rapport de la dernière partie, 21 minutes sur la partie centrale, Belzation, 13 minutes. C'est quand même bien pensé. Le nombre d'or se trouve aussi bien sûr dans la nature, dans les capitules du tournesol, dans la coquille de l'escargot, dans le cristal de neige, comme facteur de croissance des plantes, les intervalles entre leurs feuilles, et aussi dans les œuvres fameuses comme le Parthénon en Grèce, comme les pyramides d'Égypte, comme le rapport des proportions des gradins dans le grand et beau théâtre d'Épidore. Et plus récemment chez l'architecte Le Corbusier, qui dans un ouvrage fameux intitulé Le Modulor, nous montre que ce rapport se trouve aussi dans le corps humain lui-même. Entre le bas et le haut, nous retrouvons, alors plus ou moins selon les êtres, j'avoue, ce rapport de 5/8e, 8/5e. L'histoire de cette proportion n'est pas connue avec certitude, elle remonte à l'Antiquité. La première mention de cette division en extrême et moyenne raison se trouve dans les éléments d'Euclide. Plus tard, à la Renaissance, Luca Pacioli, un moine franciscain italien, la met à l'honneur dans un ouvrage de mathématiques et l'intitule « Divine proportion », comme en l'associant à un idéal envoyé du ciel. C'est cet idéal que j'adaptais par la suite à la composition poétique. Mon ambition. Après les listes presque infinies de paroles et musiques qui tapissaient littéralement les murs et le sol de mon petit studio à Paris, était de développer des métriques originales, irrégulières et néanmoins harmoniques, en m'appuyant sur ces calculs de proportion, sur porteurs de l'harmonie secrète, leurs calculs pouvant déterminer par exemple le nombre de lettres ou de syllabes de chacun des vers du poème, et dans un rapport de proportion équivalent, le nombre de vers par strophe, etc., etc. Mais aussi un contenu recommandé, pouvant déterminer par exemple la ponctuation autorisée à cet endroit-là du poème, en fonction des chiffres de la série déterminés, la couleur, des références aux sources livresses particulières, des chiffres ou gestes extra-textuels, cuisine personnelle, utopie créative, guide de composition. Pourquoi tout cela? Pourquoi ne pas peindre sur le sable des songes, dans le désert des mirages, avec inspiration, sans architecture? Mais, souvenez-vous, la nature est un temple où de vivants piliers laissent parfois sortir de confuses paroles, nous dit Baudelaire. L'homme y passe à travers des forêts de symboles qu'il observe avec des regards familiers, comme de longs échos qui demain se confondent dans une ténébreuse et profonde unité, vaste comme la nuit et comme la clarté, les parfums, les couleurs et les sons se répondent. Lors de ce même voyage au Venezuela, j'ai pris un petit avion à hélice en direction des Andes, de Mérida, l'un des aéroports les plus dangereux du monde. Puis le lendemain de ma présentation à l'université, on m'a mis dans un taxi en direction de la petite ville de Tovar. Lors de ma seule répétition, cet après-midi-là, à la Ruta dell'Arte, je me souviens qu'il y avait dans l'espace mis en terrasse couverte, mis en jardin en pente destiné à la présentation, le jour anniversaire de mes 30 ans,
une petite fille et un lapin blanc qui me regardèrent tout du long. C'est là que j'ai rencontré Ivan Vivas, qui m'accueillit dans sa maison en forme d'hacienda extraordinaire. Ivan Vivas était et est toujours sans doute un des plus grands collectionneurs d'art du Venezuela. Il a des centaines de tableaux dans sa maison, et j'ai noté même un Picasso à l'air libre dans son patio à l'extérieur. Des dessins de Goya, un gigantesque Soto, qui est derrière moi dans la photo qu'il me reste de chez lui, et j'ai compté pas moins de 25 tableaux dans ma chambre. Pour subvenir à ses besoins, je le suppose, même si cela paraît extraordinaire, Ivan Vivas tient une station-service à côté de son domicile. J'ai voulu, par la forme du beau présent doré ici, El Paraíso de Ivan Vivas, et des contraintes parfois extratextuelles utilisées, gestes ou signes, lui rendre hommage, ainsi qu'à la richesse de ce lieu où je n'ai passé qu'une nuit. Ivan Vivas va voir, saisir. Son pain, assassin, son vin visionnaire, ses vaines visions. Le paradis, non, la valse avide des sons, ses sirènes, l'ivresse que la valeur vraie apaise et possède, rend devin, si, voix, la panoplie des savoirs privés rend niaise l'invasion, avilit le rêve de l'avenir, vaine la parole avide d'oasis solaires apprivoisées. Dire voilé, pli, paroi, réel, péril, vaisseau vide, le divin appel. Dessine la dépression, le désespoir vandale, sa dérive désolée, ses appels. La reine idéale énerve, pille, avilie, assassine, la vie éveillée, la vie alpine, inspire ses avrils rares, danse. L'œil, plein d'arrière-saison d'averses, danse, s'évade dans le palais de la pensée propre. Dessine ses prévisions, l'envol des déesses, ses avions de papier. Déplie le voile. Le pan, parasol, se pavane. Avoir là, Alonso, Dies, Rivas, Sarda, Salas, Posada, Larlos. Peindre. Peindre 017 404 021 421 013 388. Peindre, peindre, peindre. La parodie de la vie sans vie. Le parvis de la paroisse plein de parvenus, de pénis, de prières. Parvenus. La prose solaire irradiée vise ses sardines naïves. La passion espionne ses danses expressives, dévore ses possessions provisoires. Ivan va dans les Andes vénézuéliennes. Il a sa propre gasolinera. Il a la passion de la possession. Des loros, des vivas, son paradis de l'œil, repère de pillards. Sarda va valoir ses pesos. Le polisson larda, rien. Pauvre, sad, à 2,52626 cents. Poveda des dépenses d'endives, de sandales, de sapins. El paraíso de Ivan Vivas en el porvenir valdrá oro. Aprensión de divisiones. La nave asilo de Valparaíso se dispondra a poner las velas para salir a los lianos. L'Irlande, il laissera ses idoles, pensionnaires, prisonniers en la salle des valises, les draps dessus, rêves pillés, délaissés par sa personne. Avare d'oasis solaire. Ivan Vivas espera la évasión. El revés de la vida. L'irréel ande irradiée. L'irréel provision d'ivraies vive. Quelques jours plus tard, nous sommes partis en montagne, à l'ascension de Pico Pan de Azucar. J'étais fasciné par la luxuriance de la végétation,
des vaches et des chevaux sauvages, des cascades, que l'on trouvait sous ces latitudes, à environ 4000 mètres d'altitude. Il y avait, bien sûr, bien présent partout, le beau présent du caillou. Caillou, là où ici coula la loi. Des nuages, des anges nus, et aussi d'étranges sentinelles japonaises qu'on m'indiquait être des frailerones et dont l'odeur mentholée enivrait lorsqu'on les respirait avec le manque d'oxygène, au moment de faire une petite pause ou une douce sieste ouatée après avoir franchi un col. Flaire, râle, défile, et rafle, file. Rafale. Le réel allié fera l'affaire. Faire, là, élire, fait, faille, relief. Élire, lire, le rire, le flair. Se fier à l'air réel. Fêler, férier, là, relire, refaire. Frôle la joie folle, effleure la joie réelle, érafle-la, effile-la, flaire l'île, le riff, l'if, l'ail, le phare, la lait, l'ail, oh là, faire jaillir la joie rare à l'oral. Faire jaillir à l'oral l'aile rare. Aérien, effilé, affilié, non, à la fin aérienne, frêle, flanelle, anale. Non à la fin définie, non, fanfaronne, naine, félin, fêlé, à la fin définie à l'anal oral. Hymne. Affolé, la joie folle rafale, non ailée, infinie, ferrée. Noé ferait l'air sans fin. Ainsi, il ira à la falaise renifler la faille, élire ses fossiles. Au fil lignal, fil en soi, file loin la saillie orale. Le yo-yo, enfin, la feria, l'aile. L'île, froide adresse, freine ses élans raides. L'asile, l'idée de dos. Foudroyer la roue, foudroyer le réel. Fausser, froisser le jour ennemi, mur, familial, les dunes sans fin d'un jour en Syrie. Foudroyer ces reliefs de l'amertume, ces ordres refrains de la raison, ya, ces ferries Massailles, ces aérodromes, ces raffineries de raisins amers, ces filières de l'œil floué, ces ruelles, ces fourrières, ces oasis, ces fameuses falaises roses, ces rayons, ces rimes odieuses, ces romans, ces femmes laides, ces remèdes, ces ramadans, ces jeans, ces fourrures, ces armoiries jaunies, rouillées, ces miroirs, rasoirs, ces élans, ces dynamos, ces désirs de réforme, de résumé, ces jumelles, ces jardins effondrés sans dessus-dessous dans l'air frais des anges. Foudroyer la roue, fausser, froisser le jour. En le froid royaume des Andes, seul le Fraileron à son adresse, renifle-le dans l'air. Ni fan, ni fagnon, ni yo-yo raffiné, ni juron rusé, ni elle frêle. Ni royaume, ni fée joueuse, ni roi, ni reine, ni jade, ni or. Eh, mon arriéré, monde sans idéal, monde sans jeunesse, monde effondré sur lui-même, monde en ruine, asile d'aliénés, fuir. Je sens l'oiseau. Cette ascension avait-elle un lien avec mon travail? Avec ce colosse de contrainte du beau présent doré, ou cette tête de méduse, de gorgone, ensablée, de la belle absente? Toujours est-il que je grimpais Pico Pan de Azucar, avec mon poème de l'époque, Parole et musique, que j'étais venu faire entendre et déployer là, avec ces beaux présents dorés qui se formaient dans ma tête, leurs souvenirs futurs, pied à pied, pas à pas. Avais-je, à ce stade de mon ascension, épuisé l'alphabet, réconcilié les langues maternelles et paternelles, atteint le réel, appris à écrire la langue des hommes? Je dois avouer avoir cru, en entreprenant de vous raconter cette histoire, qu'il manquerait des lettres qui me dévoileraient un mot, un nom, des initiales, comme un poteau rose désiré,
révélés de mon voyage. Mais rien, dans l'accumulation de ces textes les uns aux autres, dans ces champs d'absence mis en jachère, rien ne manque en fait. Pas une lettre, pas un être, pas un instant. Tout est manque, tout est souvenir. Vive langue morte même. Oubli du monde à venir. Emmuré. Le bleu de la voilure romaine. Oublié. Du verbe, l'aube embrumée. En la lumière vernale, une moraine déroule le vallon ovale, lunaire, vide. Loin de là, une bruine ordinaire ombre l'oliveraie. On a abandonné la rune endormie, éveillée, volé la mémoire du millénium. Ô vie devenue mouroir en la nue nubile. En lumière de novembre, une vieille vidéo dévoile la ramille d'un mûrier, nivéal. En la ronde véranda, au milieu de la verdure, une mélodie de mandore, une volière abandonnée, au ravenala, à la rouille, où un nandou rêve d'envol. Un violon de même murmure, déraille, remémore en vain roumain le vol illuminé. L'olivine balade, réverbère de la rue, la rêverie nue. En la boue, un moineau raide. En l'ombrelle de l'oreille en ruine. Derrière le miroir de la vue, une vallée barbare réveillonne. Au-delà, la morne verrière, l'ombre innommable du Dieu. Même le lendemain, en la ronde véranda abandonnée, la volière vide, l'Alérion, le Milan, le Lori, le Lulu, blanc, vide le bureau, dérobé l'ivoire, dérobé l'or, vide la mandorle. Air in vivo anodine, la lubie d'une libellule, une vélie dérive malade dans l'eau de vie, le lard laminé, la lémure immonde évalue le vivoire. Dédouble l'envie, le miroir érodé, l'ombre innommable du lieu irradié. Là, en le bureau avarié de la villa vermeille, en le murmure vain d'une villanelle emmurée, milliardaire, momie, baleine, dromadaire, au milieu de la vermine du verbe moineau en la boue délivrée du monde, en la lave de la mémoire oubliée, en le domaine démembré, là, en la lande nue, mouillée, irréelle de mai, en la verrière inondée d'ennui, en la lèvre marine mobile de la dune ivre déroulée, androïde, au milieu d'un Noël vaudou, moi, en noble mandarin minable, mis au-delà la baie, une nova, auréolée d'une lumière, radiée, iole, rebelle, une voile à la mer. Ainsi, je marchais dans la montagne magique, à la recherche d'un sens que je ne pourrais trouver, en quête d'une belle absente que je pourrais dévoiler en vain. Je récitais, je chantais avec les passereaux et les aigles la danse des Andes, avec les prailleronesses et les giroflées rouges. Ô folle, Louis, frêle fleur, féerie rouge, l'heure, foire, roux, forge fulgurée. Ô folle, effleurée gloire, gouffre frôlé où l'effroi file le feu. Avec les vaches et les chevaux sauvages,
avec les cascades, avec les nuages et les anges nus, avec les cailloux, avec les mulots au milieu des autres rats, avec les chauves-souris aveugles, avec les coquilles d'escargots vides, avec la lumière, avec l'ombre, avec le souvenir des cristaux de la neige aux invalides, avec celui des pyramides et celui du sable, avec l'oubli, avec parole et musique, ma chanson réconciliatrice, ma chanson épuisée, enterrée, déterminée, ma chanson d'endort, pas à pas. Pas à pas. Pas à pas, le pas appelle la parole. Pas à pas, il appelle la musique. C'est pas repasser, reposer, empresser, c'est pas pur, c'est salopé, c'est apeuré, c'est stérile. C'est pas oser sur la mer. C'est pas par soleil, prisme parmi les prismes, passer sur la route orpailleuse et moirée. C'est sourire, c'est pirailles et c'est miettes. Pas à papille, à papouille, à patou, pas à papette, à trappe, à Rome ou à Paris, pas à métis, à patrame, à papeur, à papyre, à papitre, sur tous les trottoirs, à Marseille ou Persépolis. Pas à péter un poil sous la pluie, pas à têtu, épuisé, pas à passe-passe, passe-partout, pas à passe-fort. Pas à pas, quelle pataquès. Pas à pas, t'arrêteras pas à pas, passer par où, qui, quoi. Passer, repasser par où, pour qui, pourquoi, c'est pas aimer, petit à petit, peu à peu, pli à pli, mot à mot, pas, quelle lutte, quelle remous, quelle pompe, pas à pas, sous trépasse à la limite, pas à pas tout de suite, pas tout de suite. Pas à pas, un peu plus isolé, estompé, sur la route, orpailleuse et moirée, ses sourires, ses pirailles et ses miettes. Pas à pas, peu à peu plus isolé, esselé, sur les sommets où, pas à pas zélé, il est. De l'Avoir Moderne Parisien de m'avoir fait confiance sur cette histoire, parce que ça a été dur, parce qu'on a eu assez peu de monde d'ailleurs avec le Covid et tout ça, c'était pas évident. Mais j'espère qu'on pourra tourner ce spectacle ailleurs, un maximum, en tout cas j'espère, et puis c'est encore un work in progress, ça est susceptible encore d'évoluer, et puis remercier Eugénie Bousquet qui a fait les lumières, et qui fait la régie. Et mon compagnon Lorenzo Charrois qui fait l'assistanat à la mise en scène et l'œil extérieur, et aussi Gabriel Pérez qui fait l'œil extérieur également. Je remercie ma femme aussi par l'occasion. Merci à vous d'être venus. Si ce spectacle vous a plu, parlez-en, mais bon, de toute façon, là, c'est la dernière. On peut boire un coup après. Voilà. Et il y a le livre qui est en vente, le livre source, qui n'est pas le texte de la conférence, mais qui est le livre de ce travail. Voilà. Merci à vous d'être là.